Ok ragazzi siamo intornati con Serious Sam e il boss finale Non è il finale Prendi quelli a polla Vulo Perché Vulo? Ah ok bisogna uccidere Cecil Con cattiveria proprio Pappagalli Dov'è Cecil? E per i casi tuoi Io ti consiglierei tantissimo di usare lo sniper però è un po' difficile perché gli toglie un po' di vita Con un colpo gli togli questo Questo che l'ho tolto io Ti copro Malificata me Dov'è? Vieni qua Perchè non spara il suo arco? Perchè magari devi trovare le munizioni? Ma vaffanculo Le munizioni sono sparse per lo stage Non ti dico cosa ho fatto Cos'hai fatto? Ti sei buttato giù Eh sì Bisogna trovare le frecce e poi ammazzare e sparare Ok Sì io l'ho già trovata una Vai Allora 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 Devo fare super super parkour Ma naia Mi è difficile sto boss Non me lo ricordavo così Trovate le frecce Trovate le frecce Non riesco ad arrivarsi però Aspetta Qua Poi forse di così riesco ad arrivarsi Non ci arrivo Frecce prese Bravo Vado Vai Troppo lontana No ci arrivo Ci arrivo Ho preso una frecce anche io Adesso Adesso Questa di usare Io faccio senza frecce Perchè io sono swag Che c'è C'è La mia Rottura di pane Dov'è? No Ce l'ha con me Vieni su Colpita Non gli ho tolto tanto Ah c'è la principessa qua dentro No non è che gli toglio molto Ce lo so Ma va Ma va Oh Quanti frecce Manco Non le ho prese Ah sola Io Sto prendendo frecce C'è anche un altro arco qua Le prendo ma non me le fa Non me le rilevo E perchè le Le mette quando sei Nell'arco Ah ok Te le mette quando sei su Ah ok vai Preso Bene Ok Passa a me che sono con altre frecce Bene Vai Da due Dai vieni Ceci Vieni Ceci Vieni Ceci Vito Colpito un'altra volta C'è un'altra freccia Vai a procurare delle altre Intanto Vado Colpita Però prima dovevo prendere il mio magico Nonno del volo Vai vai Ottimo Collaboriamo bene così Te Ma vaffanculo Difficile sto boss però No E' solo Una briga Dover andare a prendere Che mi fa cadere Ceci Una Presa Una presa Ceci Che lagga Lagoso Due Dai prendi l'altra freccia Tre frecce Ok Vado dall'arco Ho tre frecce Pronte Pronte Io non vado a prendere due Non ho rilevate due Come ceci La Ok Pronta Ma perché hanno usato Sta per attaccare Ok Ok Spero di Filargli Tutte e tre Dite nel Gretano No Sta attaccando Te Ok Grazie Cies Ti voglio bene anche io Ora attacca me Sì Dai Così non riesco a colpirla Una Due Vieni La con me adesso Sì Vieni No Eh sì Due Colpita Perché è femmina Quattro No quattro Vai E cinque Dov'è Dov'è l'arco Trovani uno Ce n'è uno Trovate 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 Ok Uh attenzione La sesta Chi ha la testa No Non trovate sei Di tre Ah Yuhuu Mi ha dato una sberla Buttissima ma fanno volare giù No Che merda Che cazzo Che c'è di merda Preso Una freccia Ricolpito Bravo Dai che manca poco Due frecce Guarda Non importa se ci prolunghiamo Ah tranquillo Che mi becca sempre in volo sta qua eh E basta Ma è femmina Non ho capito Ah maschi Ah ha distrutto l'arco Vaffanculo Ce n'è una qua papì Sì Ho una freccia Conficata Bravissimo Allora Ma mai a te Cecil Ho trovato una freccia Ho trovato una freccia Dove l'arco? Eh là È qua da me Qua Trovato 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 Vieni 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 Troi Un dinosauro Prendi altre frecce intanto tu Mentre lui sta laggando Come una zoccola Prenditela con me Dai Vieni Dai Ti sto aspettando Ti sto aspettando Come il turno Alla posta Vai Ok Vai che morda È mancata? No non l'ho ancora presa Devo ancora sparare To L'hai colpita Sì ce l'abbiamo fatta Madonna che sudata Questa sarà il prossimo stage ragazzi Ok ragazzi noi ci salutiamo Ci vediamo Ragazzi fatemi complimenti però Fatemi complimenti Complimenti ad Aaron Che l'ha sconfitta Ceci Ultimo ricordo Questo del ghiaccio Sarà terribile il prossimo È merda Ciao a tutti